Уыцы ӕз куыстон хистӕр экспертӕй УВД-йы, МВД-йы, не МВД, уӕд УВД-йы. Мӕ уӕд горӕт уыдис алырдыгӕй дӕр ӕхгӕд. Йӕ ӕрбасӕнтӕ гуырдзиаг хъӕутӕ мӕдтӕмасӕн дӕр нӕ уыдис, мӕ мидӕрбасӕн дӕр нӕ уыдис ӕдасӕй. Мӕ иу куы бахъуыди, уӕд-иу мах хосдыстӕм уырыссӕгтимӕ, исты-иу куы ссыдисты ӕвзӕр хабар. Мӕ уыдон фӕрсыз алы ран дӕр уыдтӕн уӕды рӕстӕджы мӕ алы хъӕуы дӕр систон, куыд сӕ басыгътой, сӕвзӕр митӕ кодтой гуырдзиӕгтӕ. Уыдон иуылдӕр фӕистон, мӕ сӕ дӕттон комитет по информации, по печати информации Кочиев Станиславмӕ ӕмӕ Харибаты Батразмӕ. Камерӕтӕ мӕм куыд бахаудис, уӕдӕ сты махмӕ ссыдысты ӕххуыс кӕнынмӕ Уырысы ЭКЦ-йӕ МВД-йы эксперттӕ. Мӕн дын ӕххуыс кӕнынмӕ ссыдысты мӕ семӕ ӕрластой бирӕ оборудование. Мӕ же камерӕ дӕр уыди видеокамерӕ мониторимӕ, японский. Мӕ адрес горӕты никӕмӕ уыди видеокамерӕмӕ. Ӕз ӕм ӕй пайда кодтон мӕ ай фӕрсӕ систон бирӕ цыдӕртӕ. Колеты мах лӕппутӕ хӕцӕнгарзӕй баджиздардтой гуырдзиаг вертолеты. Мӕ хогӕ не ркодта, фӕлӕ ӕрбадти. Мӕ колеты гуырдзыйы территорийӕ контролы бын уыдис. Мӕ та нӕм бахъуыдис сӕ уырыссӕгтимӕ уырдӕм, цӕмӕй фенӕм уыцы вертолеты, фенӕм ӕй сӕ куыд сыхуызи, ракӕнӕн ни сурдыги ӕви нӕ. Мӕ уырыссӕгтимӕ дыууӕ БТР-ыл Нема ма уыди Тыбылты Джуба. Уый та кодтой куыд проводник, афтӕ. Уый бынӕттон лӕппу уыди Знауыраг. Мӕнӕ хӕсӕнгарз хастам мӕ семӕ састыстӕм БТР-тыл. Уырдӕм куы ныхӕццӕ стӕм, уӕд вертолет федтам, адагы был ӕрбадти, ввахс ӕм баздыстӕм, уырыссӕгтӕ ӕрхъула кодтой, цӕмӕй гуырдзиӕгтӕй дос зинад уа махӕн дӕр. Ӕмӕ осмотр сарӕзтон ӕз уым куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыцы вертолетӕн. Федтам ӕй, шеф никуы уыди, нӕмыгы шеф никуы уыди, фӕлӕ уыди уылдӕр масло ӕзаг. Ӕвӕццӕгӕн нӕ лӕппутӕ куыстой, уӕд фӕджиздардтой йӕ маслопровод. Мӕ уый тыххӕй ӕрбадти. Йӕ мидӕг уыди калд матрастӕ. Мӕ уыди нӕмыгӕй пол езаг ӕхснӕмгуытӕй. Ӕхстӕр мӕ нӕхъӕн нӕмгуытӕ дӕр джеудис. Уыди ма цыппар ящик мӕнӕ кӕй хонынц смесь Молотова, коктейль Молотова хӕудонӕй. Ӕвӕццӕгӕн-иу ирон хъӕуты сӕрты тохтысты мӕ хӕусы тӕппӕрсты коктейльтӕ. Ӕмӕ хсгӕ дӕр кодтой адӕмы. Знауыр адӕм тынг хъаст кодтой уыцы вертолет, тынг джиз дардта. Снимай, снимай. Что такое? Карта топографическая. Подерите, подерите, кстати. Сюда. Переверните. Куы фестӕм осмотр, уӕд хъуыды кодтой уырыссӕгтӕ, афтӕ асӕм, дам, домаш вертолет махӕн ис пайда ӕппындӕр. Окӕнӕн ахӕссӕн, сӕхӕнӕн нӕй, хӕлд у. Ма давай ныуазӕм домашӕ. Ӕз не сразы дӕн ууыл, ӕз ын куыдӕй ныуазӕм. Гӕнимӕ та кӕной, саразой ӕмӕ стӕхинат кӕной мӕ та нагӕй джиздорой адӕмы. Мӕ Джубаймӕ базырдтам уыцы коктейль Молотова, ракалдтам сӕ, уагътам матрастыл, ме басыгътам. Куы йӕ сыгътон, ӕд ралыгътам мӕ видеокамерӕ систон мӕ, уже служгӕйӕ систон.